yawng ngwipyaw kabu gara a lu ai, chyeju hpring ai nhtoi rai u ga. Dai ni anhte kalang bai rau sha jawm n-gun la lu na matu, mungga gaw, hpyi ai hte maren, kam u, ngu ai mungga ga baw hte rau, anhte rau sha kalang bai jawm n-gun la ga. Chyum laika langai mi hpe hti mayu ai, Kasa laika daw kaba 12 kaji 14 hte 15 hpe hti na re. Shi gaw Petru a nsen re ai chye jang, kabu ai majaw, chyinghka n hpaw ya ai sha, nhku de gat shang wa nna, Petru gaw chyinghka lam e tsap nga ai, ngu nna tsun dan wu ai. Shanhte chyawm gaw nang mana ndai, shi e, ngu mu ai. Shi mahtang kaja wa rai nga ai, nga nna a tsun shanang nga ai. Bai shanhte gaw shi a lamu kasa rai nga lu ai, nga ma ai. Ndai Chyum laika gaw Petru htawng kaw rawng taw nga shaloi, shi hpe sat na matu htawng kaw bang da ai aten, shinggan hta e, shi a masha ni gaw, shi hpe tsawra ai ni gaw, akyu hpyi nna nga taw nga ai. Petru dai kaw na lawt wa lu na matu shanhte akyu hpyi nga ai. Rai timung, ndai ni a akyu hpyi lam hta hpa baw n lawm ai ta nga jang e, kaja wa lawt wa lu na re ai ngu hpe shanhte ni nau n kam ai hpe mu mada ai. Dai gaw, nang gaw yu shaloi hpa baw hpe mu lu ta? Shanhte akyu hpyi taw nga ahkying aten hta e, Petru gaw htawng kaw na lawt masai, lamu kasa sa woi la ai. Shi hpe gyit hkang da ai hpyi shingri ni yawng mahkra raw mat ai, wang chyinghka shawng kaw du taw sai. Petru chyinghka wa akawk ai, wa shaga ai nsen hpe e, chye na dat ai langai mi gaw, shi sa nna wa madat yu ai, Petru re ai hpe chye jang, shi grai kabu na, bai wa wa, nta nhku de shang wa na, kyu hpyi taw nga ai hpe wa tsun ai, Petru du wa sai. Rai timung, shanhte gaw baw rai, nang gaw ya sha hti mat ai Chyum laika gaw yu shaloi, hpa baw hpe mu lu ta nga jang e, n rai na re ai, nang mana taw sai. Dai ma gaw kaja wa re ai, ngu na tsun ai shaloi, shi a lamu kasa she rai na re. Petru pru wa sai, htawng kaw na lawt wa sai, ngu hpe shanhte n kam ai. Shanhte rai timung, hpa baw gaw galaw taw nga ai, akyu gaw hpyi taw nga ai, rai timung, shanhte ni Petru lawt wa sai, ngu hpe n kam ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung dai hku byin chye ga ai. Dai ni anhte Hkristan ni kyu grai hpyi ga ai. Rai timung, anhte hta gawng kya ai lam gaw, anhte hpyi ai hpe anhte nan tup hkrak n kam ai hpe mu mada ai. Dai majaw, dai ni anhte gaja wa Karai Kasang hta kamsham ai myit hte akyu hpyi ai rai yang, dai akyu hpyi ai hte maren, anhte ni hpa baw rai ra ta? Kam ra ai. Hpyi ai hte maren, anhte gaw kam nan kam ra ai. Dai makam masham gaw na a hpyi ai lam hpe shagrin ya na lam re. Dai majaw, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hpra a asak hkrun lam hta, hpyi nga ninglen n kam ai ni anhte n tai ga. Gaja wa kam ai myit hte hpyi ga, hpyi ai hte maren lu na re ngu hpe mung anhte ni gaja wa teng sha kam ga. Karai Kasang myit ra ai lam hta anhte hpyi ai rai yang, anhte hpyi ai hte maren teng sha lu la na re. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra a asak hkrun lam, ndai gaw akyu hpyi taw nga ai masha uhpung uhpawng zawn n rai ga. Shanhte akyu grai hpyi taw nga ai. Hpyi ai hte maren, Petru mung htawng kaw na lawt wa sai. Lawt wa sai ngu hpe wa tsun yang pyi naw gaw, Petru chyinghka lam kaw du taw sai ngu hpe wa tsun yang pyi baw rai, n kam ai, shi a lamu kasa she rai na re, wa tsun ai wa hpe mahtang mana shadu ai. Dai hku n rai na matu, dai ni anhte na asak hkrung lam hta grai ahkyak ai. Dai majaw, dai ni mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte ni kyu grai hpyi na re ai. Anhte kyu hpyi hte maren anhte kam ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte mungdan hta byin taw nga ai masa lam ni a majaw, akyu hpyi taw nga ai ni law law nga na re. Dai majaw ndai akyu hpyi taw nga ai ni hpe n-gun jaw mayu ai. Anhte hpyi ai hte maren kam ga, byin wa na re ngu, lu wa na re, hkrak wa na re, kaja wa na re ngu hpe, anhte kam ga, ngu na e. Dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw anhte langai hpra a asak hkrun lam, nang kyu hpyi lam gaw n shut ai. Rai timung, akyu hpyi ai hta nang n kam ai lam gaw shut ai re. Karai Kasang a man hta yawn hpa re. Dai majaw, hpyi ai hte maren, anhte galoi mung, Karai Kasang hpe kamsham nga ga, hpyi hte maren anhte hpyi ai ga hpe teng sha kam ga, ngu na yawng hpe mungga ndaram mi hte n-gun jaw dat ai. Yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman ya nga u ga law.